Hey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Annyeonghaseyo Euroboners. Annyeonghaseyo. Salam dari Apayura TKI Ulat Bulu. Nah, jumpa lagi dengan channel YouTube-nya Apayura TKI Ulat Bulu. Nah, kali ini kontennya kembali tentang makanan. Karena sebenarnya banyak ide, banyak konten-konten yang rasanya ingin dibuat, tapi semua harus dilakukan di luar ruangan. Dan tahu sendiri Korea sekarang lagi meningkatkan statusnya ke siaga level 1 red alert. Jadi kita tidak bisa keluar kemana-mana, dan jalan-jalanan di Korea pun sekarang sunyi, di Seoul terutama di daerah Daegu, karena virus corona. Dan buat Euroboners sekalian yang ada di manapun berada, baik terutama yang di Indonesia, doakan kami, terkhususnya warga negara Indonesia, baik yang pekerja maupun mahasiswa ataupun yang sedang liburan, yang kemungkinan belum pulang dari Korea, agar selamat dan tidak terpapar virus corona. Meskipun persentase kematiannya kecil, tapi tetap bisa membunuh. Dan untuk teman-teman sekalian, Euroboners sekalian yang sedang berada di Korea dan yang menonton video ini, untuk dapat sekecil mungkin menghindari kerumunan dan jangan keluar kalau memang tidak perlu ataupun tidak penting. Dan cukuplah kalau misal dari Gisuksa atau asrama mau ke Marte atau ke warung, mungkin perjalanan yang tidak penting sebaiknya dihentikan dahulu. Dan terutama sekarang masker masih susah, dan kalaupun ada itu masker itu jarang, harganya sudah mulai mahal. Dan untuk di Gear Market sendiri trending itu dari 1 sampai ke 10 itu rata-rata itu ya harga masker pembelian yang paling cari dan di market atau di online market sekalian. Dan sekali lagi kepada Euroboners sekalian, di samping jangan lupa like, subscribe dan share, kami juga mohon doa agar WNI yang ada di Korea ini tidak terpapar virus. Semoga selamat, sehat, dan semoga virus ini segera bisa teratasi dan tidak menambah korban jiwa. Atas doanya saya ucapkan terima kasih kepada semuanya. Semoga cepat berlalu, amin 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 ya robbal alamin. Baiklah, untuk konten ini karena kita tidak bisa keluar ruangan, jadi saya Apayura TKI Ulat Bulu akan mengajak Anda makan-makan bareng Apayura, atau kalau bahasa Koreanya mukbang. Konten mukbang ini seperti apa, kita akan masak apa, saya sedikit kasih bocoran. Saya akan memasak apa ya, oke, lihat aja lah bocorannya seperti apa. Selamat menikmati. Satu buah panci tempat goreng, panaskan terlebih dahulu. Oke, kompor sudah dinyalakan. Ada selada keriting, ada songi bosot apa king oyster mushroom, ada juga mana tadi, kemangi Korea. Ini daun kemangi Korea udah kita cuci semua. Paling pertama, paling penting jelas ini daging sapi, ini daging bebek. Ini kebetulan belinya di KMF, Korea Muslim Federation, jadi 100% halal. Malah kita akan makan ini dengan gaya apa nih, kalau dengan gaya ala-ala Korea gitu. Setelah kita panaskan, kita kasih sedikit lemak daging sapi.
oleskan seperti ini. Ini berfungsi sebagai pelicin atau pelumas. Tidak gosong. Ini sudah berminyak. Kita taruh. Ini bebek sama sapinya ini udah saya kasih garam sama tidak pakai penyedap, kecap, terus sama merica bubuk. Ini daging bebeknya, ini daging sapi. Kita gunting-gunting karena yang kita potong dari besar. Nah, sudah mulai. Sangat sedap. Baunya harum. Kita masukkan juga potongan mushroomnya. Wah, mantap guys. Guys. Kita mulai. Jamurnya ya. Mantap. Ini kita makan secukupnya aja, jangan sampai kebanyakan ya. Cukupnya aja, meskipun mukbang nggak usah terlalu over, banyak makan karena makanlah sebelum lapar, berhentilah sebelum kenyang, nggak usah terlalu dipaksain ngoyo-ngoyo makan ya kan. Bebeknya ini bebeknya baunya guys, wah enak, sedap kali guys.
Mantap guys. Meriwing. Masukkan juga bawang putih. Ini kita masukkan juga tahu guys. Ini tahu. Bawang bombay. Oke guys, karena sudah masak, jadi kita coba dulu. Ini tahu, ini jamur yang tadi, ini kita ambil sedikit bawang bombay, ini daging bebek, yang ini tipis ini daging sapi. Sekarang kita coba makan pakai sendok dulu, nggak usah pakai sayur dulu. Kita coba tahu, kita campur dengan apa ini, jamur, tahu, kasih daging dulu kayak gini. Kenapa kita makannya di piring dulu? Karena nggak bagus sebenarnya makan langsung dari panci atau tempat goreng itu, karena memang dan makan seperti ini atau makanan apa aja, makanan apapun, jangan sampai ditiup di dalam mulut, biarkan sedikit lebih dingin karena tidak baik untuk pencernaan. Tahunya ini lembut banget. Tahunya, dagingnya empuk banget, tahunya lembut, luar biasa. Tebak ya. Sekarang kita coba jamurnya. Luar biasa ya benar. Luar biasa. Sekarang kita coba bebek. Masukin tahu juga. Padahal ini bumbunya sederhana sekali, cuma saya habis dipotong-potong daging sama sapi sama bebeknya. Saya kasih kecap manis, terus saya kasih garam, kasih merica bubuk, terus saya simpan lagi ke dalam kulkas agar dingin biar tetap segar. Saya simpan sekitar berapa, nggak terlalu lama, sekitar 500 tahun yang lalu. Enak banget. Sekarang kita akan coba makannya memakai sayur seperti ini. Ambil daun selada, kita ambil 2 lembar ya, kita silang ini. Terus kita kasih kemangi Korea 1 lembar. Sini kita masukin
Ini satu, bawang bombay satu, daging bebeknya satu, daging sapinya satu. Terus kita kasih apa, jamur sini. Nah, sudah seperti ini. Kita gulung. Terus setelah jadi seperti ini, kita masuk ke dalam mulut, kita kunyah. Karena saya pakai kamera depan dan HP-nya mereknya Samsung, jadi kelihatannya nanti hasilnya itu pakai tangan kiri, padahal saya ini sebenarnya pakai tangan kanan. Masuk, kita coba ya. Hmm. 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 Sedap. Terus terang, enak banget. Biasa daun selada keriting, terus yang segar, harus ditambah ditambah daun kemangi, kasih bawang bombay, rasanya krenyes gimana loh, daging empuk banget. Mantap kan. Selamat mencoba ya Urbaners. Atau kita juga bisa begini makannya. Enak banget, mantap, gerah. Kita pakai kemangi, Korea. Ini daging bebek ya. Nah, ini guys, daun. Terus kita masukkan lagi kemangi satu, kita masukkan daging, kita masukkan bawang putih. Bawang putih ini gurih rasanya kalau sudah dibakar atau sudah dipanggang seperti ini. Terus kita masukin lagi bawang bombay, kasih masuk lagi daging. Kalau kata kami orang di Seluma, kita kerintumkan, kita penyuan. Ini, belum ini kita masukkan. Mantap. Lihat dulu coy. Kita sudah makan, sudah kenyang, sudah lumayan berenergi sekarang, sudah lumayan mengandung kolesterol mungkin karena makan bebek dengan sapi sekaligus kan. Tapi juga kita makan sayur-sayuran, juga makan bawang-bawangan, cabai-cabean. Nah, cabai-cabean nggak ada. Baiklah, untuk di akhir video ini, di akhir konten ini, saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada saudara-saudara yang telah membantu mengirimkan masker dari Indonesia, dari pihak kedutaan, dari pihak-pihak yang telah membantu pengirim masker sekitar 14 ribuan kalau tidak salah. Sekarang sudah sudah dibagikan di Posko Aju yang di daerah dekat Daegu. Dan sekali lagi saya mohon doanya kepada Eurobener sekalian, terutama di Indonesia,
Doakan kami WNI yang sedang berada di Korea Selatan ini selamat dan tidak terpapar oleh virus corona. Dan untuk doanya saya ucapkan terima kasih. Semoga bisa teratasi. Amin amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah kita sudah makan, sudah kenyang. Dan untuk terakhir kali jangan lupa like, subscribe dan share channel YouTube-nya Apayura dan follow Instagramnya Apayura @dodi_borax. Nanti akan ada lagi konten-konten selanjutnya, insya Allah menghibur, meskipun nantinya tidak terlalu bagus atau gimana. Silakan komentar di DM ataupun di komentar di channel YouTube Apayura, request apa lagi. Nanti kita bikin konten-konten lagi, kita akan outdoor kalau seandainya keadaan sudah kondusif, sudah aman, sudah bisa mengatasi virus corona. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat teman-teman sekalian, tetap semangat. Semangat. Annyeonghaseyo. Annyeong. Salam Apayura.